Emaswati Lamahle. Welcome to our marriage talk show. I am your host, Nokwanda Hlophe, khona lapha e-AEC Mbabane. Angihambi ke ngedvwana, sinawo phela ema-guests etfu, sinaye Sisikhosi Mkwena, Pastor Mathabela, umfundisi walapha ekhaya Babe Maseko, kanye naSanele Thwala naBhuti Mayibongwe Mkhatshwa. Kunenge namuhla lesitakukhulumisa balaleli, siyathi phela ukuthi solo sichubeka nayo i-partnership in marriage. But today it's all about those three dimension demands in oneness emshadweni. Ngakho ke anginganzi kakhulu, ngicela kuvusela umfundisi Maseko athi kusindlalela phela ngalesihloko setfu namuhla. Siyabonga kakhulu Nokwanda, sibingelele babukele egameni lenkosi uJesu. Sibonge lithuba lelinye iphinde silithola namhla ukuthi sichubeke nekufundza, sichubeke nekwengeta lwati. Sishidwe esikhani sengcelo ukuthi lwati lumcoka. Ikakhulu ngoba kulamalanga lunengi lwati lolukhona. So lolunye ukhandza ukuthi akusilo lwati longilona siludzinga etimpilweni tethu. So kuyadzinga ukuthi leliqiniso lempilo libe khona. Lesikhathi into naseyikhulunywa kakhulu bese kubonakala ukuthi ngiyo, kanti akusiyo ngilokuthi njena inebantu abayikhulumako. So namhla sawukhuluma indzaba yetinto letimcoka ikakhulu kule partnership, but lobunye kunenhlango sokumele sibe munye kuto kule partnership. Apostle Paul nabhala basePhilippi sahluko sika 2 ivesi lika 2 uthi gcwalisani kuthokota kwami ngekuthi nibe mcondo munye neluthando lunye nenhlitiyo yinye nemgomo munye, ningendi lutho ngembango nangelidunge live, kepha ngekuthobeka nishayele kungasi labanye bakhulu kunani. Lona loyo anganakekeli kwakhe yedwa, kepha anakekele nekwalabanye. So la yakhuluma ubona sikhulunywa ndzaba labashadako, labashadile babe munye ngoba batokhona ku-achieve into etitsite ngoba bamunye. Leli gama ke lekuthi le oneness lelikhulunywa nguJesu encwadini yaMateyu sahluko 19, athi uNkulunkulu uyabahlanganisa babili bangasababili bese baba munye. Leli gama la oneness labalisho ukuthi senitawufanana, lisho futhi ukuthi nitawuvumelana into entonke, ngoba vele sidalwe ngokwehlukana, si male and female njena vele sehlukene and impilo siyibuka ngokwehlukana. Kodwa nje lisho lokuthi in whatever we are going to do funeka sile action siyithathe simunye, siconze into yesibambisana ukuthi sisebenta kule partnership ngempela simunye. So leli gama lisho one flesh, kanti one flesh usho as one body, lokusho ukuthi you are working together for one goal and for one purpose, as if we have one mind. This is a high level yempilo ngempela ngempela lokungasilula kufika kuyo ngaphandle ukuthi sithwe uNkulunkulu. So umshado ke kumele ukuthi le oneness ibe sendzaweni etintsatfu, ku spirit, ku body nakuma emotions. Lokusho nje nangabe sitawusebenzisana emshadweni ufuna ukuthi sibe munye emoyeni, emtimbeni nasemizweni. Kodwa ke kuyendeka ukhandze ukuthi babukeli bantu abasimunye njengoba kufanele inhlangothi etintsatfu, bamunye kukunye nakukunye nakukunye, because kuyendeka ukhansi nimunye spirit only, kusho ukuthi nibazalwane nobabili, nithanda Jesu nobabili, but anisimunye letinye inhlangothi etinye ufuna nibe munye kuto. Phindze kuyendeka ukhansi nimunye emtimbeni, mhlawumbe niyahlangana emtimbeni njengoba ufuna nihlangane sexually, nidale abantwana ngempela, but kwanza anisimunye in the spirit, anisimunye in the emotions, anithinzani letinye inhlangothi, but nithinzana kuphela ngemitimba kuphela. Lokumcoka nako lokho, but nakukunye akuwakhi lo mshado. Lesikhathi kwanza ukuthi nimunye ke emotionally, niyaxoxa, ni express imali nakuzana yenu, but anihlangani physical, anihlangani kulolu hlangothi laka sexually, phindze anihlangani spirit, in the spirit. So ngamagama ngento yokuthi anisiyobaza noma munye ke umzalwane lomunye akasumzalwane, simunye emoyeni. Kuyendeka labanye ukhandze ukuthi ke bamunye emtimbeni nasemoyeni, spirit and body, babazalwane, phindze bahlangana enkonzweni yasekameni, but nalapho solokushashoda lo hlangothi lwake lema emotions, lokuthi abakwati ukuthi expressa, abakwati kubeka ebaleni, I mean baxoxisane, bakwati ukuthi babhobokelane. Lesikhathi kwanza ukuthi ke bamunye spirit and emotions, babazalwane, phindze babhobokelana, but kabayithini lendzaba sekamelweni kanjalo kanjalo. But ke lengiyona standard lokumele sibe khona, the true oneness. Ngilokuthi abantu babe munye spirit, emotions and body. And lokho kusho ukuthi ngamagama bobabili abantu laba bantwana baNkulunkulu, ngoba nasikhuluma ngokuhlangana in the spirit, sikhuluma ukuthi nibantwana baNkulunkulu, nithanda Jesu, nifuna buso bakhe, niyathandaza, nifunza livi. Ngisho ukuthi ngamagama nihlangene ke in the spirit. Ema emotions sisho ukuthi niyakhona ukunderstandana, niyakhona kwemukelana, niyakhona ukuthi expressa, niyakhona ukuthi nibambisane hlangothi lema emotions, niyakhona kubambisana entweni tonke. Kanti ngalapho lehlangothi lembody niyakhona ukuthi nilangatelelane kule nkonzo le lenhlanganisayo, lenkonzo the sexual aspect yemshado. Lokusho ukuthi ke le design yaNkulunkulu ngemshado ithi labantu, nasikhuluma ngabantu abashadako nje, bashadile, sikhuluma ukuthi bamunye emoyeni, bamunye emtimbeni, bamunye emizweni. Uma ngabe bamunye kulokunye, kukushoda lo lokunye, akwapheleli kahle hle lo mshado, ngoba kufanele bahlangane tonke inhlangothi leti ukuze batokhona ukuthi babe partnership, bakhone lokusebenzisana, ngoba bahlangene inhlangothi ntongo, lokubambana kwabo babambene enhlangothini ntongo, ngoba kufuneka nicothelane kulokuba munye kwenu, kufuneka nibe munye mbamba. Eve lo munye uthi cha, simunye emoyeni sobabili, siyamlangatela uNkulunkulu, siyamkhonda uNkulunkulu. Eve nomunye kuthi cha, noma nifike enkonzo yasekamelweni nobabili nje, wayibuta nokwade wasesigcina ngayo lena la gcina evikile liphelile. Phindze eve lokuthi kuma emotions niyavana, niyahambisana, niyaxoxisana impilo, niyibona kanye kanye, nakuvela tinkinga nitikhulumisane, nihamba kanye kanye kuto tonke tinhlangothi. Lo ngilesingakubita ukuthi ngumshado ke lokahle, nale oneness iphelele mbamba nangabe kuthinza inhlangothi ezintathu temshado. Siyabonga. Siyabonga, Mfundisi Maseko. Sesivileke ukuthi namhla sihloko sethu sithini. Ngidawunika Pastor Mathabela athi naye kuphawula ngalesihloko. Sibonga sizethu Nokwanda, nakumbukela ekhaya, sivusele egameni la Jesu. Angisho ukuthi what umfundisi has just said is a very important aspect of marriage, le oneness. Last week we nomhlambe besikhuluma ngayo lenzaba ye partnership. But when we come to the issue yekuba munye, it is one thing le Nkulunkulu even himself ezulwini ayithatha very serious. Ukuthi people must be one, and where there is unity, you will see ukuthi it is where dominion actually resides. So that is why nawufundza lo Genesis chapter 2, nawufundza le kubo verse 24, from verse 18 nje kuya ku verse 24, kuthi and they became one flesh. So the oneness is actually very key. We njengoba umfundisi ashilo ukuthi we need to be one in spirit, one in our emotions and also one emtimbeni. So uma if my spirit is not one with my partner, if my emotions are not one with my partner, if I don't share my body with her, then there will be chaos in the relationship. Kungeke kusihambele kahle. So umbuto ke mhlambe lo ngavela kulomunye ukuthi manje sibamunye kanjani? One key nomhlambe kunye uNkulunkulu lakubeka, it is through sex where the oneness in the body happens. Uthi nawufundza incwadi yabaseKorinte lapho, uthi lotihlanganisa nengwadla umtimba munye nayo. You understand? So anyone lengitihlanganisa naye sexually, I am one body with that particular person. And they were naked and not ashamed, the scripture says. And Adam knew his wife, and they bore a son. But so the oneness happens through also emotionally as well as body-wise. It happens through the sexual intercourse. So even your spirit, because one of the things mhlambe mfundisi utaku khuluma lapha, no mhlambe ngicabanga ukuthi ukuthinzile when talk of umtimba, which is the sexual oneness, and that is one key area that is very important lengifuna lebengingathanda ukuthi. Si understand as a people ukuthi when you talk of sex, le practice yayo, what spiritual effects does it have in a person? Because it is what God has made for one, I mean, for is ngitawuthini, lithulusi lesente lokuthi kube ngilo lesilisebenzisako for us as partners to be one in body. So it's very key. That is why I think we did mention in the last episode ukuthi when we advocate as pastors, as church leaders, we do teach the importance of sexual purity to those who are not yet married, because it's a very, very important aspect of marriage. And one of the things that happens ukuthi sitikhandza noma mhlambe let me mention a few things. When people involve themselves sexually, kunetintfo labatigainako those who are in marriage, and kunetintfo labatiluzako those who are outside of marriage. Nyalo ke sekutawukhuluma bona bantfu labasha, batobuta imibuto yabo babukeli. Ngitawucela Butsanele athi kubuta wakakhe umbuto wekucala. Sibonge sisinokwanda, sibonge futhi ne introduction lenhle from bafundisi bethu on this very critical topic. Le ukhandza ukuthi asikhulumisi emahlandla lamaningi kakhulu, kanti ngiyona yimcoka. Maybe just two questions for a start. Le kuqala ngathi mina engabe before marriage, how can I be able to identify a person lengitawukhona ukuthi sibe munye naye in spirit, in body and in emotions ngale emshadweni? Or maybe kukhona maybe timphawu lengakhona kutibona on those three aspects kule relationship yethu sisengala, sisengayi ngale, so that nasesifika ngale singadikhanzi sesiba inshezi, njengoba umfundisi bekachaza ukuthi kuyenteka nihlangane kulokubili kusale lo lokunye. Ngingakhona kanjani mina ngingumuntu lomusha ngalana kubona lokho ukuthi cha, uyati nangiphathina nanguya wami, ngitawukhona ukuthi nasifika ngale vele cha kutawuba khona lokho ukuthi sikhone kuba munye? Because this is a very, very critical aspect. Maybe lo wesibili ke muncane kakhulu ke lo wesibili ke umbuto ke. Lo wesibili umbuto bengathi ke mina ke sifuna ukuthi sisitakale sibantu labasha so that sitawukhona ukuthi sihambe indlela letawulandzela livi njengoba silikhulumisa namuhla. Maybe bengathi ke mina ke engabe ngukuphi lokuvumelekile or what are the limits towards the oneness ngala ku dating or and courtship ngingakefiki ngale emshadweni? What are the limits? Ngoba udakhandza ukuthi kumele sibe munye vele emotionally, ngibone lokho ukuthi cha, sinenkholo yinye spiritually. What are the limits ngalana stoward lokho ukuthi cha, nayi borderline yethu nasengaweli? Siyabonga. Mhlawumbe kulokuqala umbuto kungaba lukhuni ukuthi mhlambe umbone lo muntu ungakasonzeli kuye nicale kucoca. Le lekungona kumcwango lokuthi vele ngubani bantwana baNkulunkulu nobabili, kusho vele the spiritual part sithinzekile, but lokunye vele ndawo kubona seni sewuthi committee kuye kubona ukuthi niyakhona ukuhamba kanye kanye, ngoba letinto tema emotions lokuthi ukwati ukukhuluma umuntu akulalele, so tatifunza lokunye ke phindze ke thwala niphindze sikufundwe ngalesikhathi premarital counseling ngulani kwaphela vele suke ningathi lutho ukuthi kudzingeka ini. So lakathi nifundziswa so uyakhona senicoca nalo lo mlingani wakho ke, so uyabona ukuthi cha, niyahlangana lapha kule kulokubonisana kwenu, lokucoca kwenu, niyahlangana lapha iconze into kamoya. So lokuningi vele kuba after senithole teluleko netifundziso tekuthi umuntu lengikona nikhona kuhambisana naye ni ufuna kube nani kuko ngilokuthi senikufundzile la premarital counseling noma ke tifundo letinye letingaba khona ngasemva. Ikakhulu nje vela ukwati kumbona mbamba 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 akuthi ncamashi angaka. Anganingaka ungakaqali uhambo naye, umbona nasekukhona la sekunitsintsana khona bobabili, siyabona siqala umuntu lona ningakhona ukuthi ningahambisana, otherwise selapha khashane nje kulukhuni lokwatiko nje ngayo ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Otherwise ukuthi indawo khona kuhambisana yini, utakubona naso tikhomitile kuye, bese niyasidwa ke nikwati ukuthi nisidwe loka naloku lokho ema lokuvimba ke ukuthi kube khona ivimba kuvele kumcoka lo kakhulu ukuthi nisengakashadi kwateke. Sasike sasho isikhathi sengicela ukuthi vele ama ground rules wabekeni nje ukuthi ningakathinzani, ningakendini usichathi nesitawenda naku asinoyenda naku kukhona utawunenta ukuthi bese nifaka inkingeni kwa senigcina seniyalala kungakefika isikhathi, ngoba nisuke nenta tintfo letiniholeleka ukuthi nigcine nilala, kanti kuba ningatendi ngaba ningakhona ukufika. So kusho nje lama ground rules fanele niwabeke vele, niwabhalele ubonzeni ukuthi asithinzani, asisonzelani, asicabuzani. Konke lokho ufuna ukuthi nikubeke ningakefiki ukuthi seningabe niyakwenda. Siyabonga mfundisi. Sisikhosi Mkwena. Sibonge kakhulu mhlambe kubo bafundisi bethu. This is enlightening. Kuyacacisa and kuyafundzisa kakhulu. Maybe umumfu angaba nembuto lokuthi kuze letintfo leti tonke ngibe sure ukuthi yatiti tawendeka nasengishadile, ngoba vele thina ngalapha sesithi lokuningi kwako kuyawakhiwa ngale, but yini lengingabona ngayo ukuthi cha, vele ngathi sitawuhlangana emotional nalomnakethu, awu cha, vele ngathi lokwekukholwa vele sesikholiwe, siyabona, hayi cha, siyakholwa, sisinzile, muhle Jesu, but ngiyawubona ngani lokuthi sitawuhlangana in our soul, sitawuhlangana emotional, mhlambe lokwebody ngeke sisakusho before marriage, vele lokho kufuna ukuthi size singene ngikani ke sibone, oh, nembala siyahlangana la kulo body, but kulolo kunye mfundisi. And how much does education, kuthi lo mnakethu ufunzile, how much impact or contribution does it contribute? Because ngiyabekisa nje, in our fields of academics, vele you want to talk to someone lotak understand. You want to, ngibekisana bosanele nje bo natural resources, he wants to talk about crude oil, angimati mbamba lo crude oil, senda njani before sitokhona phela kucocisana? Mhlawumbe utawubuya emsebentini adziniwe, stressed ngalento yabo crude oil. Nami kufuna ngifake phela umbono, ngimbonise sengenda njani, kanti vele with my educational background kude la ngahlangana na crude oil khona. How do I then make that situation before now kuthi isebentele? That's a very interesting one. Ngicabanga ukuthi lokunye, what we need to understand is that oneness is a process. It's not something that you can just wake up and find yourself in there. It takes time. So it's important ukuthi the person that you marry becomes your friend. Okay? Kube ngumngani wakho where you share same values, you share many things naye, ngoba umngani nangikhala naye ufuna phela abe khona la ngikhala khona. It's someone that you are not afraid ukuthi you can tell him or her everything about you without any fear of being judged, but wathi kahle ukuthi this person, kahle kahle, I'm sharing my emotional life naye in the process. So when it comes to the issue of education, I would say ukuthi though that one is debatable, but anything and everything lamhlabeni iyafundwa. And if I know ukuthi my wife is doing a certain kind of business, noma mhlambe is in a certain kind of field la indako, as a partner I have to take interest in what my friend is doing. As someone that I'm in love with, I need to take interest. Oh, vele yini labo crude oil, uyabona, and allow my friend, allow my partner to teach me, to lecture me, teach me these things. Oh, Kuloku labahlele bakhombisa ku TV ukuthi oh namuhla i-oil ibita kangaka, kusasa ibita, oh manje isikhathi sekhupha kwa petrol suke sekwendeke. We are in a conversation. Why? Because we share the same mhlambe we are in a friendship, but we must take interest in each other's things that we do on a daily basis. Then in that way we are going to connect emotionally with each other as we share our interest, as also take for instance, my wife gets interested in preaching, because manje now when you do this, how do nenda njani nasekwenteka lokhu, sekwenteka kanjani, bese nami ngiyabuta manje lapha nasenene nasententa kanjena, bese kukhanda sekuma live sekukuhle sekunjeyayi, bese how do you do this, yabona? Then she takes the time, she explains everything. Then I nyalo I can do what she does because we share the same we do have interest in each other's parts or careers that the other one is doing. In that way you connect emotionally. Siyabonga, Pastor Mathabela. Wami umbuto ulapha ke, mfundisi. Naku we are siyathandzana vele, siyabona ukuthi lele sikwentako kutasifikisa emshadweni. Siyeva ukuthi the spiritual oneness, body only, nema emotions, ukuthi nakhona leyo oneness iyadzingeka. Konke kokuthathu kufanele kube kunye. Ukhanze ukuthi njengoba sisikhosa bekusile vele sobabili siyakholwa, sidimisele ngaNkulunkulu, nekuthi maybe in terms of emotions siyabhobokelana, we have the friendship thing going on, but ukhanze ukuthi ngekuthi bantfu babuya emhlabeni naku-ke we want to stay out of sex and not practice sex because asikashadi, but we still want to keep the fire burning in our relationship. Leto senda ukuthi vele sigcine sesifikile lena sibe singakendi lutho. Esikhathini lesiningi abakhona ema temptations, owukhanze ukuthi nangabe uyamtshela bhuti ukuthi let us wait, bese kuye sekuba khona i-withdrawal thite ngekuthi uva ngazuthi if singalali, what then can we do to keep the passion going? Because kahle hle phela konke kudzinga ukuthi kukufuthume uze ufikele ku marriage. So ngabe singathini about that? What can people in a relationship do to still keep the fire burning without lokuthi bagcine sebakhanze ukuthi babe intimate? Because siyabona ukuthi spiritually they connect, emotionally they connect. Mind you, abakhoni kubonana njalo due to the limitations yekuthi if we spend too much time together, then we might be tempted. But what do we do to keep the passion going? Because ukhanza ukuthi with time people start chatting, yabo, ukuthi lama chats abo seka more sexual, of which kwaloko seku wrong because it's more like phone sex and all that. So what can we do to encourage bantfu labasha ukuthi yebo, niyathandzana, niyaconnecta spiritually and emotionally, but nayi ibody, asifuni ukuthi le passion bese seyithi kudrop, asifuna ukuthi ama passion levels abe kahle, noma i timetable noma ke lama rules siwabekile lapha ebonzeni? Ya, vele kufuneka siyabonga, mhlawumbe ngento kube ngumcondo lokuthi nanithinzana kusho ukuthi ngamagama you are keeping the fire burning, kanti senidify ngodini. Umuntu nje angakamkhulumisi wesifazane, vele lama sexual drives akhona lempilweni yakhe. So nase sowuthandzana nemuntu ke, bese liyaphakama leli zinga, but kufuna ukuthi singacali sicabange lokuthi kulalana kutasenta sikhone lokuthi sithi sitohlala sikahle. Cha ke, lokuthi gcina ngikona kunemandla kunalokuthi, in fact, uma nitawulalana senehlisa le nto le, senicisha lo mlilo. Lo mlilo nitawucisha ngokuthi nilalane, kanti lokhathi ningabi involved in sexual activity, lo le lama lenakuzana iba sedulu, kodwa mhlazana nihlangana kwehla konke ukuthi hohlo ukuthi nya ngamagama sotawubathi interest ngoba solena lo muntu. Kanti lokhathi nilangatelelana ukuthi hey, liyawufika lelo suku, ngibona lokukhipha ke le fire burning igcinwa ngilokuthi nithi igcine, but naba involved, ayi, uyaphela, uyalotha lo mlilo, ngoba sutawuthi nalo sutawugcine ukuthi awu, sengumvile musi, ngoba phela abanye bese basho kanjalo. Kanti ukuthi gcina futhi lokho nje lokuba disciplined. Kumcoka kakhulu ngoba kunakhela likusasa lenu, ningene nesibindzi ukuthi nakhona kutigcina. Kanti umuntu lo mbona ukuthi asakhona ukutigcina, ungabe usamethemba kahle ukuthi ngabe vele uthembeke mbamba yini lokuthi umuntu ngathi ufuna ini lona ayifuna, uyifuna manje, ufuna kuyithola manje. So ngicabanga ukuthi mina, I know, ngiyacabanga lokuthi nitigcine ngona lo keep the fire burning, but once naba involved, uyalotha lo mlilo, sekude isizathu sokuthi singachubeka nibe nilangathela into senivile vele senilangathela ini. Mhlambe ukungeta nje kuloko lokusho ngumfundisi, kungaba ukuthi as young people we need to understand ukuthi if you involve yourself sexually nemuntu, ufuna wati ukuthi nako lokulandzelako kutakwenteka, especially before umshado. Uma uvula lo mnyango kungakafiki isikhathi sawo ukuthi uvuleke, kufana ukuthi nje na utawugcoka i-t-shirt nga 5 a.m. ebusika, ngokuthi kutakwendekani la kubo, bese uphumela ngaphandle, utawubuya ngespeed nakuleli sithwathwa la ngaphandle. Now ngithini ke? Number 1, lokwenteka ukuthi the person, you actually uvula umnyango for emademon, yabona, to come into your relationship, because what we need to understand, Satan akawuthandi umshado, because he understand ukuthi marriage is an institution that was established by God so that he can establish his purposes on earth through the family unit, uyabona. So when that is happening, he will always do whatever he can to ensure he fights it at all costs, and he will do everything to ensure ukuthi it does not stand. So one area, one key area that he will always push young people to get into, it is the sexual door, yabona. Savula lo mnyango loyo, kungena amademon nangabe labantu lababili basengakashadi. Why? Because it is not yet time. Now what will the demons do? Number one, the demons, some of them will prevent you from getting married, yabona. Le relationship lokuyo, you break up. Emva kwaloko they will fight you with you and ensure ukuthi you marry the wrong person if you do marry after this one, you understand? When you marry, your marriage will be hard labor, yabona. You'll do get married, but your marriage will be hard labor. Why? Because you opened the door. Number four, logo closing that door and making sure ukuthi you do it on the day of marriage, trust me, that one, it gives a rank in the spirit. There are demons and devils that will not have authority to attack you and your children and your family. Why? Because you conquered that stage. Thank you so much, babe. Bhuti Mayibongwe. Siyabonga, sisinokwanda, ngiyavusela ababukeli. Siyabonga abafundisi lesenikuvetile namuhla, ngoba kungilokukhulu ngekwami ukubuka ilahlekile kuletinye tigaba and bese kuba lukhuni kubese uyoyilandza. Umbuto wami usekutheni ke, bafundisi, ku endlini ngathini umuntu ekuphendukeni kwakhe uphenduka ashiye limuva, nakamitha ilomngani wakhe uyamitha, baba ku spirit kanye kanye, and ku kwenta kwabo kuba ngilesigaba ilesiphakamako ngelisuku bayakhula. Bayabuya ke, sebabuya, ngicela kweca lokwesibili, baya emotional, kuma emotions abo vele bayakushelisha cishe konke nane communication yabo, ngoba i-communication ihambelana nalokulalela lo sikwana nawe uyalalela yini kulokunye. Sebawabekile ke nanema ground rules abo laba wabeke elibonzeni ukuthi asicabuzani, asihagani, vele ke lokho kuya ecansini yinto ile khashana. Sengibuta ke, bafundisi, ukuthi ngoba kuyenteka ukhanze ukuthi kuleminye sebashada, nasebashadile ilabazalwane, then bahamba ba honeymoon, ukhanze ukuthi kule ndalo yabo lolomunye kwanalokulala akusiyo intfo le layikhanza kungathi yintfo layijabulelako, whereas the partner yena yintfo la bekavele solo. Alangazelela ukuthi uyati ngisho ba counseling vele bekazi inkosi emthandazweni wakhe athandazela ukuthi inkosi ngiphe emandla ekunqoba nje ukuthi kule journey le nginqobe ngewele lelanga kuwelwa vele yena la kuye sekusukume nje tonke tinyamatane kushiswe lihlathi sekuhlele ebaleni. Then so naloko ukuthi ngoba ukhanza ukuthi labanengi kugcine sekubenda sebagcine sebayaqala bayacabana sebana sebaba nanetinkinga ngoba sise nasikuva emaphepheni gcine uva ukuthi labantu bayadivorsa ngesizathu sekuthi lomunye uthi ukhalela emalungelo akhe akasawatholi emalungelo akhe lakhaya. Nginaloko ukuthi kusuke lapho isele ku ngoba labantu ngamoya ukhona ugcwele. Uyakubona nane communication yabo ikahle iphele and ukhathi sisi so tawugcine ayibika maybe kubahlobo bakhe ukuthi hayi bekune hayi no lekhaya mina ngilali. Imihla ingemihla vele kuthi kungathi bangisukele then ngiva kungathi hayi, I can't stand for this. Ngicela kuyingenelela lena mfundisi angakayiphenduli umfundisi. What we need to understand ukuthi there are things that men needs. There are things that men want. There are things that women needs and there are things that women want. You understand? And in the process funa understand as bobabe noma mhlambe as males ukuthi bantu funa ba understand ukuthi to a man sex is a need. You understand? But women, to them, all they want is affection more than the activity. You understand? To them, that's where, for her to get through that, you need to ensure you play the role whereby she feels your affection to her. Then it will be easy for yena ukuthi yet wena kumbona ngcono ahamba lambe kwakho sevele nje hayi seyishayile kuwe because it only takes 8 seconds for a man to be ready for sex, yet for a woman it's a process. It can take the whole day, yabona, trying to say the same thing. Kuthiwa ke ngesiswati umfati usonywa kathathu. Umsoma ngalesikhathi mhlambe umtshela kwekucala, kwesibili kungalesikhathi somproposer ukuthi sofuna kumshada, kwesithathu it is when you want to have sex with her. You keep on pouring that love up until naye abe bete a problem when you want to, so you prepare her for the activity kunokuthi uvele nje ngoba noma selifikile lolusuku funa that's where the marriage counseling comes in and helps. Lesho ngumfundisi, it prepares you to know ukuthi oh, noma nasengile sigaba lesi, this will not be daily bread because the other person gets tired, yabona. Uyawadzinga lamandla to do other things in the family. We can't keep doing sex every day because the ngumtimba walomuntu, because sex is very emotional, it takes energy also. Amen. Ncesi mfundisi, ngiyakuva uyangichazela, ngicela kuphindze ngibuye. Akusiko ukuthi maybe angina kukhona lele ngikubukako wena babe lokuthi kule nangilena ayisiyo yababe kuphela because kuyeni kubese nase i weakness ingala kubabe sekugcine sekuba nalena ukuthi ukhanza ukuthi make sowugcine soyahamba soyawunanisa ikamakhelwane akhanze ukuthi nakaphuma uphuma ligama lekwekuthi babe akamcethi malagwane usala eBhahayi lokuthi kepha nangabe babe yena kunguye na ilofika ilembabane make asala eBhahayi akuba nalenkinga lokuthi because lapha sikhuluma ukuthi baba nyamanye nangemtimba yabo sho ukuthi baba one nokuthi la counseling kukhona yini la kuvela khona ngoba sikhuluma ngento lana le lengeke sikwende. Singakukhuluma, but kude lona something la langakuphatha ukuthi, no, I know my partner la courtship, ukuthi kuletigaba tasekamerweni ukuleli zinga leli, mina ngikuleli zinga leli, ngoba vele sikhulume ukuthi lana ulapha, nami ngila, sibeke ama rules, vele asatani ukuthi thine sikanjani, kani lana satawuthatha umgamu, sagibela ilandizeni, iyasukuma, sekude kwehla, kepha tinkinga tingahlangana lana, akhalele lomunye ukuthi, hey, uyathi lo mngani wami usala kumalagwane, kani mina ngijake ilembabane. Bese kuba nanayinange ukuthi so ukhanza ukuthi naka ikamakhelwane befike baye embabane, baze baye Oshuku, lokuthi nakabuya lana sekungeke kusaba kahle and sekutawusala kuyawuba silonza futhi. Utawukhanza ukuthi nangabe ilendvodza angakayisidi uNkulunkulu wayithatha vele, iyabothi nayibhekele uthi itangala, because kuloko lokungamsita uvele baye ku divorce. Amen. Mhlawumbe lengi mfula ngakuphawula ukuthi kule marriage counseling, when it happens, lokuthi uyabudwa, uba khona lo mbuto ukuthi are you, mhlambe kubhudi ukuthi uphilile yini, yabona? Vele siyayikhuthatha ukuthi labantu bahambe bayokwenda lama checkups, medical checkups, everything, kuhlola ukuthi lo mtimba walomuntu uphilile, ngoba uyosebenza lemshadweni. Awuyeli nje ukuthi uyodla kudla la bobholothi kuphela, mhlambe kuyophekela, but uyosebenza, uphilile lo muntu lo. Kuba inkinga ukuthi labanye bathi, hayi, no, sihlolile, ku right, no, kahle konke, bakuyenge, kanti umuntu nakenda lokho uthi gwaza ngesakhe. So naloko ukuthi ke sivamise nalokubuthi sileli thulusi lakho liyaphila yini, ikakhulukati la kubobaba, but lokho mhlambe you may ask that question seninobabili, yabo, mhlambe angekho lo. So but that question has to be answered ukuthi liyaphila yini leli thulusi lakho, ngoba uma lingaphili, the problems will be there. Lokunye ufuna singakukholwa, sibazalwane, yabona, sithanda Jesu, yabona, sithanda Jesu, wothi Jesu lofuna kungilandzela akathatha isiphambano sakhe ente njani, angilandzele onke emalanga, yabona. One of the things of following Christ ukuthi there are things that you will find yourself into, wadikhanda sewukhona khona, you can't do anything else because ungumlandzeli wakhe. La kuba ngulomlandzeli wakhe, hawu, sothi awushona kamakhelwane, yabona, instead of trying to find a solution. Siyabonga. Minje ngicela kubuta nang umbuto lapha ku spiritual oneness. Esikhathini lesiningi ukhanza ukuthi bhuti somkhethile noma ke sisomkhethile, nobabili niyakholwa. But siyathi ukuthi when it comes to i spiritual oneness, kuningi lokuphathelana nalokho. Ukhanze ukuthi nasesompheni niyaparticipate, mhlambe ngekuthi phela nawe ungumuntu lomusha nje, ufuna kubonakala wenda okuthide, ungabonakala uvilapha, noma ke leyo department lo sebenza kuyo lapha esompheni vele uyayithanda, mhlambe igift lonayo. But ngidawumeasurisha njani ukuthi yathi sobabili we are now at a level whereby siva ngazuthi spiritually simunye? Because kuyenteka ukuthi ukhanze ukuthi kunetinkonzo esompheni, noma i-youth iyahlangana, or kunetinkonzo thite, kunema-camp, but uve ngazuthi, ish, yathi mine angikhanuki lokuya kahle hle, ngikahle nje ngile Sunday, ngilifunze livi, ngiyakholwa, so spiritually ngiright, maybe ngiyathanda thandaza, but hey, ngiyakwenda nje. But ukhanze ukuthi bhuti ungilehlobo lekuthi vele fasting and prayer nje, tonke tinkonzo esompheni tinje, such that uze uve ngazuthi yathi lo muntu he spends most of his time in church, noma nicoca, it's more about church, kuthi yathi esompheni so emavesi le chapter lena, kanti nami ngikule ndlela, but yena ngathi soya excela. How will I measure ukuthi yathi spiritually simunye? Because asifuni kufika at a point whereby sesishadile, nako sekufanele siye enkonzweni tema couples, mina ngiva ngathi saya mos counseling, siyaphi, sesiyati mos, nekuthi sekune mhlambe. Sekune tinkonzo outside the country, sekufanele siye, but mina ngiva ngazuthi why go there when we can always attend on Sunday? Sikwenta kanjani lokho? Sifika kanjani kule spiritual oneness? Because at times nje, let's say bhuti agcine sekangumfundisi, sekufanele lapho usukuma utothandaza ebandleni ngeke uthi ungumake mfundisi, and sengiba so uncomfortable because yebo, siyaconnecta spiritually, but mina ngiva ngazuthi I'm not up for this. Mina ngikahle nje ngitithandazela laphaya, wena nasothatha le journey lena seku too much for me. I didn't sign up for this. Mina nje ngikahle ukuthi sobabile siyamthanda Jesu, siyakhonda, but ema extras aloko asekume kancane. Singamkhuthata njani umuntu lomusha ukuthi ati prepare for all levels when it comes to spiritual oneness? Because lubito at times ukhandza ukuthi liyafika, but solo u-ignorant and udecide ku-acta on it vele somdzala, noma ke akusiko ukuthi ume ebandleni ushumayele, but it's something different lekufanele ukhonde bamvu ngayo. Ngabe la ku spiritual oneness kahle hle sithini kulama relationships? Takumeasurisha kanjani ukuthi yathi kahle hle seni fit nine ukuthi tonke letinhlangothi letintsatfu seningaba kido? Siyabonga kakhulu, Nokwanda, umbuto lo kahle. Vele nangabe le level yenu yaka spiritual maturity ingalingani, kuyani affect. Kuyani affect vele nangabe lomunye ulangatela ukuthi uNkulunkulu kakhulu, lomunye uhamba lemuva utela mangase 21 thandaza onke malanga 21, njengoba sithandazile itolo, sithandazela namhlanje, kuyani affect vele. Lokusho singakhuthata abathandekayo ukuthi le ndlala yaNkulunkulu, lokulangatela uNkulunkulu, langatela imibhalo, lazi yasumhlabe lapha njengendluzela ilangatela emanti kanjalo umphefumulo, lokulangatela vela kube khona ke nobabili, ngoba once uyalomunye wahambela emuva kulento yokukholwa, vele kutani affect nasenishadile ngempela, ngoba ngeke nibe munye, ngoba lo muntu asingathi ufuna indoda kaNkulunkulu, wena ufuna indoda emhlaba. Nakathi akuzilo noma uthi uzilelani, vele lapho suya kwalelikhasi ngamagama singathi uma nise courtship, nisacoca, uyamuva umuntu wakho noma uyambona usengamkhulumisi lokuthi yini ngazi indoda ekukholwa uthi hambele emuva. So uyatibona ke nawe lokuthi ngeke phela ujoke nemuntu lo munye unelitubane, kufanele litubane lamgazo, lo munye unelitubane unyuka amalagwane, lo munye usale emuva. Nangala ekhona kunjalo, lo munye unelitubane ukuthanda uNkulunkulu kakhulu, lo munye ulemuva, utani affecta vele. Uma kungenteka bokufuna ukuthi lolo hulisa tinyawo, aphakamise tinyawo before angene emshadweni, ngoba nasangenile lo munye vele ufuna enkonzweni akafuni kuya, kutani affecta vele, ngoba kusani simunye kahle hle la kuka spiritual. So mina ngakhuthaza ukuthi abantu abasha, ikakhulu ithuba labo lisekhona, akube khona lokulangatelela indoda kaNkulunkulu, kube khona lokulambela thina, kungavilaphi nje uzubonakala uthi lusizwa ngathi vilaphi indoda kamoya. Ubhuti but sesiyabatshela nje batakubalekela ubhuti wena sisi nangabe uthi vilaphe lento kamoya, nawe nabhuti batakubalekela bosisi nangabe lento kamoya, ngoba siyabatshela nje akataba affecta lento le. So ke nokwanda ngasi mina vele asilenyuse lizinga sonke. Uma singalenyusi taba khona ku-affecta kutaba khona lobudlane bethu nje spiritually stuff, noma singaba kahle kwetinye inhlangothi, but ngala sitawucabana sonke isikhathi kawanza kunendoda kamoya, ngoba lo mnyaka nenzaba nato, lo munye uyadilangatelela. Maybe just a quick follow up, mfundisi, kulolo okhuluma ngako. What if kukhona lo pretendile? Mina bengithi sisetubaneni sobabili, siyagijima siyembili. Vele nasicoca nalolo munye yamuva kwekuthi uyayikhuluma vele lenkulumo loyikhulumako, ngaloko ukuthi phela kwanza ukuthi asikadate neminyaka leminingi, yabona. Umnyaka uyakhona umuntu ukupretenda in that period, then sesisidakala kanjani ngani? O angapretend, Sanele, avele apick up. Akunele ukubona nje ukuthi okay, sengina course, hey, course vele uthanda ama conference nini, pick up naye wathanda ama conference ivuthwe, vele ngimthole lo muntu wami sishade. Kanti vele lo muntu akekho kulento, it's not really in him or her. U pick up iswe nje ukuthi kodwa khosi ngibani ya khosi kanje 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 kanje, hayi nami ngidawenda exactly la kwenda kwenyalo. Umbono usashintsha umuntu osedala kuprayer ebengedi, but because oqala ukucocisa ukuthi akuprayer ngoba uyeda kuprayer wena, so wenda naye konke lo lokwendako, so wenda njani ke? Ngoba thine ngalabsheni sinale nkinga yokuthi sila si exista ku pre, utawungena lo muntu ngala uthi uyefika ngale, athi umuntu kahle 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 ngangigijimiswa nguwe mina. Angisiye logijimako mina. Mhlambe le siyabonga kakhulu vele umbuto lo khona lendzaba yekumbatha sikhumba semvu kani uyimbisi. Kunengi vele lokho kukhona. Kepha ke mina ngiphindze ngithi le level yakho wena bhuti noma sisi yekukholwa funeka ibe nalo hlangothi lokudiscerna tintfo. Ukhona into ukuthi bona umbona umuntu otentisako nemuntu genuine, because vele uma ungete umbona sengilothathile thathile ke lokusho ukuthi vele kwendeka liphutha ukuthi ungete wambona, because you had all the chances ukuthi ungambona, uthandaza, ubute enkosini vele into ningiyo yini bamba. Uma ngabe utawuze ungene emshadweni ungakaboni, don't blame anyone, blame wena. Chubeka nemuntu wakho, utati chubekela naye, saluhamba naye vele, salubambelela kuyo ngoba vele sekonakala, konakalela wena lobo ungadiscerna but wangadiscerna. Esikhathi kwaba khona ama flags akusho ukuthi hey, lapha kungathi wathatha for granted, wagcina sowungele ukuthi nje vele singene sasola umshado, ngene sasola lo muntu wakho, sisola wena ukuthi wehluleka ku-understanda kuva into kamoya, wagcina uthatha for granted, wagcina ungene elidongeni, kanti ungene elidongeni ngempela ngempela. Mhlambe lokunye kungede lokusho kumfundisi wami la, le vele na generally in life, not just emshadweni, the spirit of discernment, you must pray for it kuze uNkulunkulu akuphe lo moya wekubuka nokuhlola bomoya, because one thing I believe ukuthi kude umuntu lowenta intfo moya longcwele angamtsheli ukuthi lokhu kungiko, lokhu akusiko. Uyakhuluma kuphela nje ukuthi we ignore that voice, we choose to ignore that voice. Hayi no, hayi, ngiyamthanda, muhle, blah blah blah. Ubese mhlambe ubuka status sakhe ukuthi hey, nase ngishade nalona, amathuba lengitaba nawo ngilawa nalawa nalawa nalawa, ngeke ngicale ngiliyekele leli thuba, kanti imoya solo ukuthi not for you, not for you. Ngoba one of the ways, mhlambe a question may ask mkhatsha utawubuta ukuthi manje ngibona ngani, ngiva ngani ukuthi cha, vele nguye mbamba lo, yabona? It's easy, but we ignore it ngoba noma kungesuye, we know, but we choose to ignore it, yabona? Yet when sekufika lesikhathi lapho khona soba haunted by your decision, then you want everyone to sympathize with you, yet the red flags of Adam, they were there, but you choose to ignore it. And then because it begins with peace in your heart, you see, if you don't have peace, like peace in your heart, yekela. You see, that one is a red flag on its own. If you don't have peace about lo ngoba kuyende umbolo umuntu muhle, lijaha lihlobile, intombi nayo ihlobile, ithanza Jesu, vele uyayibona kude nalokubi lo ngakubuka kulomuntu, but apheke ukuthi phela nje kuphe kuba nana into ethi hayi man, hayi man, yebo kona unje, but khona lento lephe ukuthi nje yekela. Don't ignore that. Hey. Siyabonga bafundisi, Nkosi yami, niyakuchaza, ngiyajabula kakhulu emoyeni wami. Kepha kunembuto bafundisi lomkhulu nyalo etigabeni ukuthi sengisithethe ke ilesiphambano sami, Nkosi yami, ngihamba na Jesu, ngiyamlandzela. Lo mngani wami ngimbone naye singathi sibambile cishe kuko tonke ileti inhlangothi, mane yena nase sihambile, ngoba phela umuntu nakangala afise kuyofika entsanjeni utimisela ngisho ngabe emandla saphela awafake ilamandla. Yebo Nkosi yami, njengoba usho mfundisi ukuthi kuba khona leliva, sengilelivi alikaveli, uyabo, lithi te ungilonguye nanayo khanze ukuthi unguye, but down the line sangale sekuba khona ema influences either ku institute lakiyo la atawusebentela khona noma la kulokutawendeka nje kuye, so ugcine sowuqala. Ulahlekelwa sandla, uyakubona lokuthi lo muntu sishadile waphela 10 years sikanye kanye sihamba konke kukuhle, ngisho basibona bathi uyathi ilomndeni wakamkhatshwa uyathi uyasijabulisa, but kuthi khwishi asuke njengayelanga ukuthi nanebantwana ibakhona la singaboni ngaliso linye, agcinye aphunyukelwa sandla, uve ukuthi babe uwile wawiswa ngumake ngembama. So ubuka ke lokho ukuthi lapho lesimo leso ikhona yini lenye indlela ongayibona kazi kude lokunye lakabi kiko lakabi kokunye ngilokuthi uphunyukelwa sandla. Ya, mhlambe lokho kuphunyuka sandla mkha sike saveta lokuthi nawusakhulumisana naye lo muntu yomuve ukuthi umuntu onelulaka, umuntu onentukuthelo, umuntu longengcisi tinto, umuntu lo criticize kakhulu into etinyenti, ubese uyamva lokuthi na negative into etinyenti kumholela lelo ukuthi atikhanza sasebenzisa ngoba uhlala athukuthele, uhlala angakajabuli, uhlala njalo angathi ngabe kwentiwa into le negative, ngathi akuya kuphathwa ngesandla umuntu khona la. So uyamuva lo muntu sakhulumisana lokuthi lenhlitweni yakhe kunani. Sesike sazi nabe kunenzondo nje, kunekuthukuthela, kune ma grudges, kuneloka naloka mbhaso phela umuntu wakho nangaba kakhona lokuchubekela embili. Empeleni kungavisa buhlungu ukuthi umuntu angahlala 10 years naye emshadweni bese uyokushaya kubole umnyaka wa11, because mbamba impilo kufuneka ikhule, impilo kufuneka idevelop, lo mhlanje benifuna udevelop, kufuna ukuthi benilapha umnyaka wokucala senilapha ningalikhanzi niyoenda into lemuva kanti senisembili manje, ngoba nje kuye kuseduze kanti abantu 30 years, 20, 25 years ba divorce. Uma uthi kanjani nje kuphela abantu sebahleli, funeka by this time funeka ngase babambene sebamunye nyana. So asikulwelele ukuthi sikhule, but ngisike mkhatshwa noma ungete ngelesathi moya ingcwele tawuthi lo muntu uyinkinga, kodwa wena indlela nikhulumisana ngayo utamuva lo muntu wakho sonke isikhathi ukhuluma benelulaka, ukhuluma ngathi awukuphatha ngesandla, ngathi kuyabamba mcansula nje naleso ngathi liyamcansula yonke into, ngathi iyamcansula. So uyambona lo muntu lona ngenye ilanga ukuthi akuthola kubambe akukhame ngoba unenkinga lengekhathi kuye. Siyabonga bhuti Mayibonge kanye nemfundisi. Ngicela sisikhose athi kubuta umbuto naye. Okay, umbuto wami, thanks Nokwanda. Ula kuthenini wena as a person nyalo yini lele kufuneka uyilungise so that you make sure ukuthi vele lo muntu wakho niya ku oneness, ngingakayi kuye, the attributes that he has to possess, what should I bring to the relationship so that I make sure ukuthi mina ngekulakami lichaza ngimsebentele oneness in the relationship nje siseku courtship, I brought all the necessary elements ekwenta sure ukuthi mina ngisebentela bunye vele nkosi yami, although kithi thina labasha vele sisala nayo le body, sala singayadi ibody ukuthi ibody ngabe iyawuhamba yente njani yona, but nje kulama emotions nalabo spiritually vele ngitimisele vele ngingenela wonke. Yini lele kufuna ngente sure ukuthi mine ngikuphethe ngitanako kule contribution, ngoba lokuningi sekufuna phese ngiyaqaphela sengigadze yena ukuthi uphi ka spiritual, hayi ngima kanjani? Yes, what are the key things ukuthi nyalo ke ya hayi sikahle spiritual, hey nako emotions, hayi nakenta nje hayi kusiko, hayi ke nakenta nje ngiko nami ngiletheni la khathi? No, siya. Ngicabanga ukuthi lekufuna ukuthi siku-understand ukuthi before you bring any person into your own life, you must know who you are. If we were to come to Kosi, take everything that she has learned in life, or I mean, that she has achieved in life, remove everyone in her life, and everything that you are possessing, ithathwe isuswe kuwe, who remains? Who is that person? What defines you? Ungubani wena kahle kahle? Because before you answer that question, utati khanza ungena emshadweni ufune ukuthi partner wakho abophe kuwe noma mhlambe to find ilokwanyana i Noma mhlambe abapheka ukutshela ukuthi unje nakangakakutsheli kuba ngathi sekunento la sayicalile. That thing is kuqhukuluta kuloko ukuthi lo muntu akatati ukuthi ungubani yena. He has not understand himself, so he's trying to find him or herself through the other person. So if enda something that a partner angamcompliment, ufila kwangathi eish, ungathi I'm no longer feel valued la ekhaya, no mhlambe I'm not I don't feel valued in the relationship. But if you understand you, if you know who you are, either the person is there or not, but you still remain in you. That is important. So coming into a relationship, it's very key to understand ukuthi mina nangikwatile njani, yabona mos, mina nangijabulile njani, mina nanginje nje, how am I? Utati wena before you can be discovered by somebody else, because that particular person must not ngawuthini, lo muntu must not make you discover you, but yena akaconfirm nakulokwatiko ngawe, uyabona mos. That is very, very key ngokuthi you must know who you are, because that one, knowing your purpose, will make it easy for you to understand the other person lohlangana naye. Kube sekuba lishwa ke thathwethu, uthola ukuthi lijaha lithandzana nasisi, lijaha alitati ukuthi lingibani, yabona. So when the woman who understands and know herself, her worth and her values, I mean, and her value in life, lethathe ukuthi ngibani, she will do things that will tend to challenge his ego, yabona, because na ungatati ukuthi ungibani, nalokuncane nje la kwenda kodadewethu sokhompyutha nawo lo muntu lona akangihloniphi, kunjani njanyana, because you don't know you, yabona. Then when you know you, going to church will not be a problem, prayer will not be a problem. That is what we need to understand. Siyabonga, Pastor Mathabela. Sekuningi phela lesikufundzile lapha ehlelweni lethu, all about partnership in marriage, touching on the three important dimensions la demandako kuma marriages. But ke anginganzi kakhulu, ngicela nje umfundisi asamaphele for today. Siyabonga kakhulu, Nokwanda, siyabonga kakhulu nemibuto kubantu abasha le beyicondzile. Uyabona vele ukuthi iyabakhathata, bafuna ukuthi bathwete impendulo. Asisho lokuthi liBhayibheli vele lithi bantu bahlanganiswa nguNkulunkulu. So mhlambe kulesinye isikhathi ngeke saku understand ukuthi ngubahlanganisa kanjani, because nathi njengebashadisi asibahlanganisi bantu bahlanganiswa nguNkulunkulu. So ngonjena vele bese sirelya kakhulu kuNkulunkulu, because nguyena lo wenta lo msebenzi lo extra lo ngetulu kwethu. Ngaphandle lokho njena, bantu abasha batikhuthate ukuthi bacoce, babhoboke, njengoba nje asho nje course lokuthi ngilungisa kanjani msuba ngumuntu lo reserved, ngoba nawe ngabe u-reserved ngeke adiwe ma emotions zakho, ngeke adiwe, ngeke ukhona ukuthi expressa. Tifunze nje mela ukuthi ubalance enhlangothini tonke tempilo yakho, then lokhu kutawenta lokuthi ube ngumuntu longakhona ukungena emshadweni, ufike ukhona ukuphumela emshadweni. So ngamagama, siyabonga nje kakhulu. Indzaba ye-partnership vele siyayigcizelela ukuthi kubambisana, kusebenzisana, asisungena sibabili, asingene simunye, njengokusho kwelivi laNkulunkulu, ngoba sangena sibabili, umuntu awubheka le, lo munye abhekele, akusafezeki le njongo kaNkulunkulu emshado, kanti vele funa sibe munye, sitokhona kwenta tintfo ngendlela efanayo. Ngaphandle kwalokho, siyabonga kakhulu, Nokwanda, siyabonga. Ngicabanga ukuthi kuthintekile konke bekufuna sikuthinze namuhla. Siyabonga, mfundisi. Special thanks kuwe, Babe Maseko, kanye nawe, Pastor Mathabela, ne youth phela. Losanivalelisa ehlelweni nguye Nokwanda Hlophe. Chubekani phela ni comment and ask more questions ku email address yethu levelako in your screens. Catch us on YouTube every Tuesday at 6 p.m. Goodbye.